Shvngbe svng pà mvrá dèni gvrayí zìwøt tø̀ shvlá angni vdòng taq pvlacè nvng gvlu shvlvm gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 11 ciq kèní 18 ciq høq íe. Mòngkà zv̀ng taq shvlvm wàí Yesu nø vyv̀ng roqshú shvlá í we dang, ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Shvla we vyv̀ng roqshú pè nø vyv̀ng rì dvpvt ang gø̀nshaq zíshìe. Lv̀ngzv̀ng gǿ nø vyv̀ng roqshú mvdø̀ng mví, vyv̀ng rì gø angò mvíaò rvtnø vyøt di ra we yv̀ng bǿà kvt vyv̀ng rì chutgorò nø vtnv̄me. Wekvt vyøt ré rìí nø vyøt rì svng mvgaqkéò nø bv̀ng dvka ngòe. Wepè nø lv̀ngzv̀ng í rvtnø vyv̀ng rì svng màmvkuk nø vtshìv̄me. Ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe. Vpèí ngà svng èshv́ng nø ngàí gø vpè svng shv́ngòe. Ngà vyv̀ng rì svng ngàí shv́ngòe. Ngà vyv̀ng rìí gø ngà svng èshv́ngàe. Vrá ngà gø̀nshaq nø vyv̀ng rì dvpvt dvbǿm rv́ngòe. Yawv́ng taq kèní mví we vyv̀ng rì dvgá dø gø ngà vdv́nge. Werì svng gø ngàí shøl ràe. Wekvt angmaq nø ngà kà tā long weí angmaq nø tiqré wa ív̄m nø vyv̀ng roqshú gø tiq gǿ wa ív̄me. Ngà gø̀nshaq tín dvkvt vtv̄ngshìlv́m dvpvt ngàí ngà gø̀nshaq dvbǿmòe. Wervtnø vpèí ngà svng èshùng we íe wae. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesu Kristuí ngà nø shvla we vyv̀ng roqshú pè ǿngàe wa nø dvtanshìe. Kàngpè Yesu nø nøngmaq svng ang gø̀nshaq zíshì høq shúngshìe. Kàngpè Yesu nø nøngmaq svng kadv́ngte shúngshì we dang dvtanshì we íe. Vyv̀ng rì nø vyv̀ng roqshú mvl nìnø tvrà vmv̀nlv́m wa í daqe. Tvrà màmv̀nlv́m dvpvt kàngpè Yesu mèpvng cv̀nlv́m waí wang nø shvt we kà íe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtoshì lè lunnøng shvngbe gaq svng oqà.